Tamu undangan perwakilan dari Taman Budaya se-Kalimantan serta Taman Budaya Jawa Barat usai menggelar rapat koordinasi, kemudian diajak ke Taman Budaya Kalimantan Selatan. Mereka kada hanya disuguhkan kuliner khas Banjar, tapi menyaksikan pula penampilan dari seniman seni di Banua di Gedung Balairung Sari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara. Tamu undangan perwakilan dari Taman Budaya se-Kalimantan serta Taman Budaya Jawa Barat usai menggelar rapat di Aula Peradaban Dinas Sosial Provinsi Kalimantan Selatan, Jalan Soeprapto, Banjarmasin Tengah, diajak ke Taman Budaya Kalimantan Selatan. Mereka kada hanya disuguhkan kuliner khas Banjar, tapi menyaksikan pula penampilan dari seniman seni di Banua di Gedung Balairung Sari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa 27 Juni 2023. Kabid Pembinaan Kebudayaan Disdikbud Kalimantan Selatan, Raudati Hildayati, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, kegiatan ini merupakan bentuk kesiapan Provinsi Kalimantan Selatan dalam menyambut perhelatan Temu Karya Taman Budaya Regional Kalimantan nang baru pertama kalinya dilaksanakan. Raudati Hildayati menyatakan, Temu Karya ini kada hanya menjadi pengikat tali silaturahmi dengan bubuhan tamu dari luar daerah, tapi menambah wawasan bagi pecinta seni. Oh ya, alhamdulillah pada rangkaian kegiatan rapat koordinasi Temu Karya Taman Budaya Regional ke-1 untuk wilayah Kalimantan yang diinisiasi oleh Taman Budaya Kalimantan Selatan berjalan dengan lancar. Tadi pembukaannya sudah dibuka langsung oleh Bapak Muhammadun selaku Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan. Dan pada siang hari ini, selain ada jamuan makan siang, juga ada suguhan karya budaya Kalimantan Selatan. Salah satunya di antaranya tadi adalah madihin dan juga tari kreasi, dan juga hiburan lagu-lagu daerah, tidak hanya lagu Banjar, tapi tadi juga disuguhkan lagu dari Kalimantan Tengah dan juga lagu dari Jawa Barat. Karena pada rapat koordinasi ini, selain taman budaya di seluruh regional Kalimantan, yaitu Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Barat, dan juga Kalimantan Tengah, tuan rumah Kalimantan Selatan, juga diundang tamu dari Taman Budaya Provinsi Jawa Barat. Dan sore hari ini nanti akan diajak kembali untuk melakukan wisata susur sungai. Alhamdulillah, para tamu kita dengan senang merasa terhibur. Mudah-mudahan ini mempererat silaturahim antar taman budaya. Selain itu, tamu undangan nantinya akan diajak untuk berwisata menggunakan kelotok menyusuri Sungai Martapura di Banjarmasin.